Falle bod rai ohonoch chi'n cofio'r hen hysbyseb Go to Work on an Egg. Yma ym Mhryden, mae yna 32 miliwn o wyau yn cael eu bwyta bob dydd. Ac mae yna 15,000 ohonyn nhw yn cael eu cynhyrchu yma yn Llanfynydd. Fferm Penrose, cartref Terry, Emma, Sioned ac Owain Davies. Fferm ddefed a gwartheg sugno oedd hon yn unig hyd at yn ddiweddar. Ond ers mis Ionawr 2012, maen nhw wedi dechrau menter newydd o werthu wyau maes, sef free range, gydag 1,015 o ieir. Mae'r ieir yma, maen nhw'n grediriad bach eitha od, yn dyn nhw, maen nhw'n busneslyd iawn. Ond chi'n deall tipyn am ieir cyn bod chi'n dechrau? Na, dim byd. Ond ni heb cadw un iar cyn ni. Dyna am popeth yn newydd i ni. Buon ni lan yn Trallwng a Dre Newydd fel yna, sawl waith i gweld lot o sheds fel hyn der, rhywbeth yn debyg. Gwynne systems, naturally ventilation, fans. Mit i gwynne breeds o ieir, siarad i ffermwyr eraill, gael weld beth o'n nhw'n dweud. Wel, na fe, a decidon ni mynd am type un o shed, y steel shed o lle'r shed pren. Os ni'n meddwl byddai'n para mwy hir. A decidon ni wedyn mynd am y natural ventilated shed. Ac os bydde llai o bil trydan da ni. Na beth ni yn licio am ydy'r ieir y mwyaf. Un mae'r golau mynd off yn y nos de. Os ddim eisiau chi becso am codi lloia na wyna na dim byd, chi'n gallu anghofio am ydyn nhw y cysgu sôn de. Ond faint o fuddsoddiad oedd i mewn gwirionedd? Wel, ni ddim wedi gwneud y final figures yn iawn de, ond fi'n credu rhwng perni'r ieir a talu am y shed a popeth. Fel bydd popeth ar ben, chi yn siarad tua 500,000 o bunne. Oeddech chi'n poeni yn breiddiol pan o'ch chi yn mynd ati i benderfynu ar yr fenter newydd bod gormod o bobl yma yng Nghymru mynd mewn i gadw ieir? Oedd yn poeni, ond agos bod ni'n gwybod bod y cage ban yn ymlaen yn 2012. A amser o'n ni yn adeiladu'r shed, o sawl person wedi gweud oedd fi'n credu bod i off dy ben. A fi'n credu mynd erbyn y gran, agos ar y pryd hynny o neb arall yn adeiladu'r sheds yma. A fi'n credu erbyn heddi mae wedi talu ffordd, ond am maint o amser sefydd y flin am eto, fi ddim yn gwybod. Mae'r un beth o beef, defed, y bech yn cadw. Mae amseru dda, amseru gwael i gael. Fi'n credu bod rhaid chi edrych dros y cyfnod am ryw 10 blynedd. Stico yn rhywbeth am 10 blynedd a fi'n siŵr taludd yn rhywbeth. Mae'r ieir yn dydwy dros 100,000 o wyau'n wythnosol sy'n cael ei gwerthu i gwmni Stonegate, sy'n ei dosbarthu nhw i'r archlach nadoedd. Ac mae Terry yn derbyn tua pint am bob dusen o wyau. Beth yw'r drefn fan nawr? Beth ydych chi'n gyfo wneud? Wel, ni'n nhw mewn yn unwaith pob bore. Trial y mewn ar ôl i bennu gwaith gyda da defed. Ni'n dechrau'r belt y machine lan fan hyn. A wedyn mae 2 conveyor allan i'r shed ar wyau. A maen nhw dod lawr fan hyn, os oes cracks ar rhywbeth ar y wyau erbyn bod nhw'n dod fan hyn. Chi'n tynnu nhw allan. A gredor ei mwyaf, os oes rhai gormod y seis, chi'n dod nhw mas fel double hawkers. A wedyn maen nhw'n mynd trwy'r system fan hyn, a maen nhw'n cael eu stampo nes mlaen. A maen nhw'n gofyn mlaen y bach eto, wedyn mae sycr beth chi'n galw yn tynnu 30 o wyau allan ar y tro. A dod e'r gros a mewn i'r trei. A wedyn mae trei yn mynd mlaen, mae'n stacio nhw stacks o 6 ar y tro. A wedyn mae'n mynd rown a mae stacks o disen dych chi ar y conveyor ar y diwedd. A wedyn chi'n dod nhw ar y palet sydd yma. Felly, mae gwirionedd, sy'n lot o waith ydych chi'n neud? Wel, nagos. Dyma fod beth yn gweithio iawn, yw e. Electric sydd chi, so os rhywbeth yn torri lawr, mae'n gallu bod yn pendos, yw e. Faint ar gyfer taled, faint o wyau bydd iar yn dydwy mewn wythnos? Wel, ar hyn o bryd, mae 16,000 o ieir yma. A wythnos diwetha nawr oedd ar ôl ador wyau am wythnos diwetha lan i gyd. Ond nhw wedi dod yn 105,000 o wyau. Cymaint o hynny? Oedd. So fi'n credu hwnna wedi gweithio mas yn fi 6.6 wy y iar. Ond mae hwnna'n gyfartaledd ddechel, da ni'n gweud? Odi. Chi'n eitha hapus o hwnna? Oedden ni yn hapus. Wel, fi'n credu bod bach o lwc ni wedi cael ffloc distel o ieir i dechrau am y tro gynta. Na'r unrhyw beth i fi ddim yn licio beth i'r job fyw. Dim control ych chi ar y ieir sy'n nhw mewn i'r ffarm. Mae gwynedd i buwch neu dafar, chi sy'n control o magu y teip o gwartheg neu dafar chi moyn. Ond y teip o iar, mae mas o dwylo chi a mae rhaid chi cymryd beth chi'n gael, so mae lot o lwc yn hwnna. Fi'n credu bod y bryd o ieir sydd yn yma
Mae'r Ffermio Lomans, a mae'r Lomans yn da iawn am dod y lliw fach brown neis ar shell y wy. A mae hwnna'n bwysig, achos dyna beth sy'n tynnu llygad y cwsmer wrth bod nhw'n prynu'r wy. Ie, definite. A fi'n credu agos bod nhw'n free range red, bod hwnna'n helpu'n bach o fe. O bach well y quality o wy i gael ydych chi. Wel, chi gweld mae'r ieir yn hapus iawn wrth i bod mas yna yn y cied. Ac o wain wedyn, mae'r teulu gyd yn helpu. Odyn. Dim yn y syniad di oedd yr ieir yma? Na, dad i dechrau, wastad moyn cadw ieir. Ti'n licor yr ieir? Beth ti'n hoffi amdano nhw fwyaf? Fel, cael arian nhw fwyaf. Pen busnes y gyda hwnna, yma? Di dad, yma? Ie, wel, fi'n trial dysgu ond dwi'n gryndo bob tro. Ond pan wedodd dad bod e'n mynd i gadw ieir, o ti'n cytuno bod e'n syniad da? O, na dechrau, dwi'n 4,000 o'n i'n mynd i cadw. Ie. O'n i 16,000. A beth yw'r rôl di yn yr holl beth? Pac o wyau, jyst gadw ddweud ieir. Mae'r costau yn cynyddu. Odi. Mae'r un beth o bopau, mae cost diesel mewn ydych chi, mae cost fertilizer mewn. A, wel, na fe, gan i weld beth i gwyddaeth. Ond mae prysur wyau hefyd wedi cynyddu i ddweddar. Odyn, mae pris wyau wedi mewn rhyw 7 ceinog y dwswyn nawr am tuag rhyw 10 diwrnod yn ôl. So mae hwnna'n ei bod llawer iawn o help i ni. Odi, a gyda'r cyfartaledd da chi wedi bod yn cael, chi'n gwneud holl ffordd i'r banc? O, wel, gan i weld. Gan i siarad eich mewn 12 mis eto. Gan i weld. Mae Terry ac Emma wedi buddsoddi'n helaeth yn y cynllun yma heb unrhyw gymorth grant, ac maen nhw'n cadw'r uchafswm o ieir yma'r canllawiau'n caniatáu. Mae'r busnes wyau wedi bod yn dipyn o fuddsoddiad a phob peth wedi wneud i'r safon ucha. Os mentro, mentro'n iawn.